Is mis Rory agus tá sé míad an clochta an Wim Hof method gach lá beag nach caite. The chlár déanach seo feicfí mí le fannacht sa fólcadán áir níos fuide ná aon orgadí seo. Thugam faoi dhearg gur compáirí atá mé leis an bhuacht de réir mar cuaig na mí sa háart. Tám tugathe go slíomh de cil bhainteán maidin chun dúslan a chórán féin. Hit an seocht fi bun an rópinch a réir, agus thug mé an chans bór an slíomh a dropa. Bhí sé an fuair go Joe. Dúsáid mé mo mó an áliú chun an corp a ráliú agus bhí mé an fannacht ann feadh 10 nóiméad. Iniu tám chun an bucéid áir a sucrú an seo sa sléimhte. An sin tám an áliú Wim Hof a clochta agus feicfí míad cé có fada is a féidirlam fannacht sa fólcadán áir. Dóirigh mé mar cuid análathe le síimiú agus an tanáliú an bhach a bhuliú. Bhí mé a fad níos faide isteach ina dhíos sin féin agus tá mé cinnte gur fiosú a bheis mé. Bhí orm éirí os nuair dóirg na lábhar ó fór. Luigh níolúm a chunig mé le clár a trí, nach é an tacar a cothan tú ann a choiríonn, gur é atá tábhachtach fálam le donáil agus de conal a smachtú nuair tá sé rá fór. As sin atá an tarabha. Hínte go bhfuil ahra tugad faoi dhearg orm féin le an séimí nús. Níl an orid strus orm ná imní, bím níos beá bí chuí agus ní ghuileann an bhuacht orm cá mar céine. A cén tuairim atá ag daoine eile. Tá mé an seo ag caint le mar ahar faoi é seo. An thugtas a faoin nearra aon ahrú orm le an séimí nús. Is tócha go thugas, tá dúad níos sucar agus níos suamhnaí. Ní mar an nach raibh a hána féin. Ní hí go mór an marall ar an gcóras, ach buan rud é cuideáil leis. Agus Debbie a cara ar tugann tusa aon ahrú faoi dhearg orm. Tugam, tá tú níos gníomhí, déanann tú níos mó achléachta agus tá tú níos ásta leis an saoil. Madar leis an testáil le mar cuid fulla Agus má level alkaline, céir a dúirt an doctor lom gur beag ahrú atá thugtha. Agus nár frusta orthú ar bit a tháinig a ceangal le hain gné amháin faoi le de mo héal. Madalum féin go pásanta is mór an moth atá dente mo sláinte cuileanna, mo sláinte meabhrach ag clochta an Wim Hof method lánaí an lei. Tá mé níos sunna agus níos sásta. Is é is má a thugam faoin nearra go bhfuil a bhfad níos mó fuinmh ionam. Ní raibh bailach ar dús an fuinmh sinna áidú ach tá mé tosathe ar las a bhaintas. Héimiigh snáb sa farige go réalta agus rifig mé leathmar atá amach sam líon. Níl mise ach i mo thuús madar le an Wim Hof method. Langfu mé orm duna násan anála a clochta gach lá agus duma cór féin sa bhuacht. Más tá spás leat féin tosú ar an Wim Hof method. Tá fís an séirean aisce ag Wim é féin ar YouTube, brathnú orthu sin. Slán go fáil agus cá fisnach sa leach áir a feicfí míad a chéile lá éigean.